Ti Masakbayan. Ti napalabas, naamuan ni Nana Debra, babaan ka ni Nana Mara, nga dan kaayan ayat ni Nicole, ijay syudad. Iti sabali abangir, naipasungal ngal itirangat nagiti soldados. Naamuan nga ron ni Nana Debra dayta, kat kayat na apaawidin ti anak na. Ngam saan akayat ni Nicole ti agawid. Iti may sangal daw, adu ti naiwagayway a flag ti rebelde, kadag iti pasdak iti syudad. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay o itaalawas a napauluan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ready, men! Move! Rumaw tayo manan! Wait, sir. Para magkantayo na kita akabuso. Nakasagana kami, sir. Una ka, Diego. Sufurtaran da ka. Bumalasiw kay ti kalsada. Sumaruno kami. Wait, sir. Oh, ang nakabuso rin dyan. Yeah! Sigamat ti sumaruno. Darasam. Well, sir. Agdiretso ak iti pader iti asideg ni Diego. Imbag tadada iti basement ang nagpaknyan tayo. Medyo nabayag tiranipak na kiti paltog. Adaan samot bomba, tanapig samot dun. Kasano nga tano adda mapasamot ni Diego? Sapay do abulanan ajak nagsangaili. Ha? Kaya't mo asawan? Masikog ka, di kayo pa'y nagkalaysa? Wan nga rod. Kunak no sa anak pa'y ngagsikog. Ay, day takot tay kunak. Di mo kumainuray ang nagkalaysa kayo, sakbay anak idan na ka. Nalpasan ti amin. Saanan ang may babawi? Di may sakanton nga inangawan asawa na. Kasanon no agpaysong adagayam asawa ni Diego. Anya? Ay, madamaman gayam mo ti rinupak ijay syudad. Nakaamuam? Kastating news iti radyaw. Ado ka no ti rebildi ijay. Kaya't da ka nung agawon ti syudad. Ay, kasano nga tati anak kon? Kas dala siguro marabutit nga aglemlemang iti abot. Ay, napantumot ngamin ijay. No dim ngaglako makanyak. Sapay soldadon samo ti kaayan-ayat na. Soldado? Imbag no adda mabalin apagyan ang daaday da mairaman. Kasano no simurot iti soldado kat nairaman? Ay, nasaan kumamata? Ay, nailiklik iti trabaho dito'y away. Ngam riribok mat tinapanan na. Imbag tadaday ti basement ti balay ko. Kasanungay do awan. Un nga ron nana. Imbag laangan tawan nakastrak a rebelde dito'y. Tidakas, no agbayag day to arin lupak. Kasano no maibus ti abasto tayaw. Sapay awan pa'y kuryente, nana. Natamaan samot ti linya tayo. Ay, lakit di abalasang ko. Ay, no maibus ti kakaiso na kandila tayo. Kasano tayo pa yan? No apay mat ngamin dagita rebelde, No nya launay ti kayat da dagita. Mairamraman tayo pa'y kitden, sibilyan. Kasano kami pa ngayon makaawid ijay lugar mi, nana. Ay, ang mga naawan pa'y makabiyahe balasang ko. Tamadama ti rinupak. Ado ka nung amin tinakastrak a rebelde dito. Imbag laangan, nana. Tawan ti imay dito'y balayo. Ayan ni Diego. Apay adyak makita. Saan nga ta akimuyog kadag iti daduma akakadwa? Idi nagtataray tayo, Commander? Pumulong ka. Ada mo ba? Agpatulitan iti babang. Tantanitan, sir. Imbagta na si putak. Imbagtasan abimtak adagos. Ayan nga ta ni Diego. Di na nga ta nasiputan tinagturungan tay-tay. Padasan ta sublin. No agkalma ti putukan. Padasak nga awagan ti cellphone. Agawaam. Delikadon dito ehenta. Apay ngagtip-tip tayo ti barukong ko. Ang mga no adamot ipasimudaag day ta panagtibayong balasang ko. Kasta nga tanana. Asino tinalagip mo adagos, idi nagtibayo ka. Ti ama ti sikog ko, nana. Adda nga tadakas, pasamak na. Ay, di tay amo. Ngam kunada,
Ano asino kanu ti malagip mo no kasjay nga agtibayo ti barukong mo? Aday ti paggan, kasta ka di, Nana. No saan a pagsayaatan? Amang ano, pagdaksan, balasang kao. Sapay ko nga pagsayaatan nga rod ti itdan to'y panagtibayo ti barukong ko, Nana. Naawagam ka din ni Diego. Agriring ti cellphone na. Ngam saan mat asumungbat, sir? Sige, suportaran ka. Aging ga makadanon kay ti pader. Kalpasan na. Suportaran nakmat. Taumayak mat. Sige, sir. Tumaraya kun. Sumaruno ka natin! Sumaruno akmatan. Naimbagtasan ka na tamahan, sir. May sapay ablak ti tarayenta. Ag sinuporta tamanan. Barang makita ta ni Diego. Sige, sir. Umuna akmanan ijay. Agtultuloy ka di pa'y tirinupak. Uwan ka no. Pasaray ag pipinaltog da. Intun kwan, sumardeng. Ado ka di dagita rebelde. Anya ka di ti panggap da, tamakirangit da pa'y. Saan ka no pa'y nga amo ti bilang da? Tada da iti uneg ti agduduma apasdeg. Kaya't da nga agawon ti pasdeg. Bumbaan da ka di ti pasdag ngayan da. Kapilitan na kastaa. No di da pa'y la sumukaw. May raman tukit din dagiti sibilyan. Ti anak ko launay. Ay, nagpaknida mo siguro na. No awan la katribil di anapan iti pagigyanan da abalay. Malisyam ayat ti bomba. Di namat amo apilyan ti rebelde kan sibilyan. Saan da mat abasta bumbaan no awan rebelde? Sir, ni Diego. Dara-dara. At datama na, sir. Sige, ipantay tinatalgad a lugar. Katagasan tati sugat na. Di ta maipan adagos iti pagagasan. Taado dagiti kabuksor. Napukaw na tipuot na, sir. Adu tinagsayasay adara na. Tulungan na ka. Ta first aidan ta ni Diego. Yes, sir. Naot ti sugat ko. Gapsuta ka. Ikanda ka pa iti agas, apangontra iti utot. Di mo unay marik na ti sakit. Atoy. Sige, tumaram da ito eh. Kasano da ito yan? Gapsuta ka. Di mo't mabalin nga ipanta ka iti pagagasan. Adupay ti kabusor iti aglawlaw. At adda maisagmak tayo. Nurumwar tayo dito'y naglimangan tayo. Ang mga namaadasa na kiti dara. Aganos ka pa eh. Intun sumipnat. Sigurado ang makarwar tayo dito'y. Nakaturugan ni Diego, sir. Napusyawan. Gaputado tinagsayasay adara na. Imawag akmatan iti medics. Barang addada intun madamdama. Imbagak matan ti lokasyon tayo. Sapay la kumataw may daadagos. Dua asaka na tinatamaan. Delikadong ti kasasaan na. Ngamawan maaramidyan ta. Madlaw kumat day tasar. Narapet tang agpaiso dagiti tama na. Ngam agsaysayasay lata ti dara na. Kaasimat ni Diego. Kasanong ti pamilya na. Huwan nga rod, sir. Makapuutan ni Diego. Imbaglakit din, tayo may adagos dagiti medics. Nakadanon tayon dito ospital. Kaasimat ni Diego. Nadangran dagiti saka na. Kat masapul ang maputad. Kasta ti imbaga ti doktor, sir? Inawagan dan ti asawa na. Tapno da mga sikas kun kwa na. Umay kadipay dito iti asawa na? Bueno, ijeton ospital apakayakaran ni Diego ti papanan na. Agsasabat nanto iti ospital apakayakaran ni Diego. Kaasimat ni Diego. Saanen ang makasubli a soldado? Tamaputi den dagiti saka na. Impaglaangan ta nagsanod dagiti rebelde. Makasubli tayo matlang iti sigod at trabaho tayo. Ngamapay nga awan man lati awag ni Diego. Amangan no makumikum da pay laang. Hindi man la umawag. Tapno amok mati kasasaan na. Amo na ka di amasikog ka? Saan? Ta sorpresa ako ma. Naibaga na nga agkalay sa kami. Ngamti sa ludsod.
Apay nga rod, adi na ka man laawagan. Barang umay danto inton manglukat ti restaurant. Manglukat tayo kano, kalpasan ti sumagmamano nga aldaw. Oh, kumusta? Apay nga awan ni Diego. Bambantayan ti asawa na iti ospital. Ha? Ospital? Anya tinapasamak kan kwa na? Napaltugan ti duasa ka na. Kat pinutid dan. Ay, kaasimot nga rod no kasta. Pudno nga rod nga adda kasamyento na. Wen man, iso tinawagan ti opisina mi. Kat iso ti mang bambantay itakin ni Diego. Sapay ni namnaman ni Nicole nga ikalaysa ni Diego. Kasano ko mga ikalay sana. Kat adda lang nga rod asawa na. Ayan ka din ni Nicole. Sana simrak. Maditibagi na. Taaginaw ngamin. Anya? Aginaw? Imbagakmat ngamin kan kwa na. Nga addan asawa ni Diego. Saan ka pumamakmaklat iti ibagak ha? Pakiredom ko matipakinakam mo. Anya date na, ibagamon. Imay ngamin ni Chris iti restaurant. Imbaga na anapaltugan kano ti saka ni Diego. Kat impanda iti ospital. Anya, sa dino nga ospital tamapanak. Saan ka kano amabalin amapan ijay? Taadda ijay di asawa na. Inawagan kano ti opisina. Anya, apay asaan na siya tinawagan da. Agsipod ta ti kasamyento ti asino man a soldado ti maawagan, anyaman ti mapasamak kadakwada. Kat, kumustan ti kasasaan ni Diego? Saan ka nun ang makasubli ka soldado? Tanaputo don dagiti do asaka na. Timot kasamyento na ti mangawat, iti benepisyo, gapo iti napasamak ka ni Diego. Anya, kat siya, kasanua. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, tituloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.